Thank you very much, Mr. Chair. Good afternoon, everybody. A fɔ stat fɔ mek a general comment on the security situation across the country. It is calm and quiet. No cause money for alarm. Despite the fact that on the 26th of November, wi si an illegal and overt attempt fɔ unseat an incumbent leadership na dis kɔntri. Since that time, we as police, we institute an investigation, and it is still ongoing. Wi stil de pan am. For the statistics, for now, wi gɛt 80 suspects na wi custody. Ivin na polis, we wi se suspect, as long as wi dɔn caution yu, wi dɔn administer that cautionary statement, you are not forced to say anything, you are not obliged. But whatever you say will be taken down in writing and given in court as evidence, you are a suspect. So we have 80 of those. I go brek dɔŋ da 80 category. Current serving military officers, 50. Dismissed military officers, five. Serving Sierra Leone police personnel, seven. Retired Sierra Leone police officer senior, one. Civilians, 15. And then, of course, correction service, one. And then former President Ernest Bai Koroma. Wi dɔn tek so far, out of the 80, wi dɔn tek 68 statements. Dɛn stetmɛnt dɛn de, wi dɔn forward dɛn to the office of the Attorney General bikɔs na dɛn kin peruse, look at what we are doing in the light of the evidence of the offence we wi investigate. Then, of course, wi gɛt 12 pipul na wi custody we wi stil de fɔ interrogate, de fɔ question dɛn, de fɔ interview dɛn. Dis 68 we a dɔn mɛnshɔn so, sɔm man dɔn mek stetmɛnt tu tu tɛm bikɔs now it's a wide investigation. As wi de proceed, as ɔda pipul de tek stetmɛnt, as wi de tek stetmɛnt frɔm dɛn, wi gɛt rizin fɔ du additional statements, and those ones, we are taking them from the others. 12 to be interviewed, lɛk una yɛri di Minister of Information de se, wi stil gɛt a good number on the run. So a want fɔ yuz dis moment also fɔ appeal to the people of this country, well-meaning people of this country, fɔ assist the police by providing information we go lead to the arrest of dɛn assailants we de on the run. And there's a very nice package for information leading to the arrest. But as good citizens of this country, a nɔ want lɛ yu focus too much on the package. You are doing whatever you are doing is for civic responsibility. Yɛs, if yu si sɔmbɔdi kam fɔ unseat gɔvmɛnt, fɔ wreck the country, you are under obligation. Yu gɛt civic responsibility fɔ gi wi information we go lead to that capture. If yu du dat de, you can still benefit from the money we dɔn set aside for all of those things. So basically, a tink at the point dis wan wi tɔk smɔl bɔt the former president, because I see a lot of social media is charged with a lot of stuff. Thursday last week, wi extend an invitation to am from the CID department fɔ lɛ i kam na Freetown on Friday fɔ lɛ wi question am in respect of the attempted coup. He got the invitation. I tɔk to di wan dɛn we a sɛn. Of course, I was not there. I talked to him. Se he has two concerns. One is the concern about his security on his way from Makeni to Freetown, and then the second one na the concern about the security and accommodation na Femi Tona. Then, of course, i bin want fɔ se, wɛl, tumara Friday, a gɛt apɔyntmɛnt wit pipul, so a go du di apɔyntmɛnt, a kam bak on Saturday. I said, no, it's not possible. You have to travel on that same day. I kɔl mi, a tɔk to am dayrɛkt, dayrɛkt. A tɔk to in lɔya, Joseph Fitzgerald. I say, tell your client he has to start to travel today. Tomorrow, 10 o'clock, he should be in my office. That's a good one. I travul. We i lɛf, i kɔl mi. I se, "IG, a dɔn lɛf. Yu colleague on this side or your officer on this side, the AIG, i du wɛl fɔ mi, i provide adequate security fɔ mi. I say now you are assured of adequate security also at your accommodation. So rayt de, I deploy. Bikɔs dis na crucial time we sɔmbɔdi dɔn se, I'm not comfortable moving around with my own security boys. I want security from your side. I have responsibility. Na in mek as i de so, I'm responsible for security at any point in time. As i de kɔmɔt CID naw so fɔ go bak na in os, I have to escort him, and I'm deployed there at his accommodation to make sure natin nɔ apin to am. So i kam, di nɛks de, wi go na CID. A mit di lɔya, Fitzgerald. Di fɔs tin we i tɛl mi, "IG, aw wi go du bail fɔ dis man?" He started asking for bail. Even before the man was in my office, he was asking for bail. I said, "No, we'll cross that bridge when we get there." So i sho ɔp, wi stat di procedure, di intavyu stat. Wi du stetmɛnt fɔ sɔm tɛm. Wi ɛnd ɔp fɔ terminate bikɔs di fɔma prɛsidɛnt se i nid fɔ go tek in medication ɛn tek in lunch. I say, "Fine. We are not in a hurry. We can go on for as long as we can." I go. Nɛks de i kam on a Saturday. Wi du di sem tin. Wi du di sem tin. That's where now, yu no, wi luk am se na statesman, wi de gi am da rɛspɛkt. There are other people we de investigate fɔ dis sem attempted coup. Dɛn de na sɛl. We cannot put you in cell. So we are going to grant you bail, but with certain conditions. We sat with the lawyer, Lansana Dumbuya. A de kɔl dɛn nem bikɔs no wan pan dɛn nɔ go dinay except it's honest. Yansaneh was there, Ambassador Yansaneh. Minkailu Mansaray, those are the chair and the deputy chair. And of course, the head of CID, we agreed. We agreed in the first place. They asked for the man to be visited by selected number of people from his party and from his legal team. We agreed on those names. We wrote them down. Then we also say, wi nɔ de put am na sɛl, but let it be in his house. If he has to move from his house to any other place, it has to be cleared by me. That is a bail condition. They accepted to that condition also. Then they said, if yu want fɔ si dɔktɔ, yes. We are all human beings. Whatever we do in the SLP, we give it to human beings, yes. If yu want fɔ si doctors, yu go si doctors. Immediate family, yes. In pikin, immediate staff. And we agreed, all of us, we agreed to that one. So that is how he is being in his house. We have provided the security. Every morning, wi de bring am kam, i kam explain. The investigation de go on, it's a long process. Like I say, wi de investigate, wi de kam every day. As I talk so, wi just done do in rounds for today. So wi go back na in os, go rest, then we continue tomorrow until we come to the end of that phase of the questioning. But alongside that one, we are looking at several other suspects in our custody. In fact, wi dɔn du categories of investigators. Wi dɔn structure the investigation. Wi gɛt sɔm man we de deal with this level of suspects. Sɔm man de luk at dis wan fɔ mek am mek i go a little faster. So that's all for this point. IG, I dey ask you a very direct question. Is the former president a suspect in the investigation? As long as we have administered the voluntary caution statement in our police station, you are a suspect. Affirmative. Thank you. All right, I just want. Okay, that lady dey number 5. Thank you. All right. Udat de pas di mic? Madam, start. No go. You know the drill, we know the rule. Let's do it fast. Barnabas Family. The question na to IG. IG, there is a news wey dey circulate on social media say police raid one side na IMAT wey di stop plotters dem. Na there dem dey hold situation. I don't know how true. Okay, thank you. Number 2. Yeah, I am Prince Christopher Kamara, reporting for Open Space newspaper. My question is to the Minister of Trade. Is it true that Sierra Leone, even with our water crisis, we export water? Okay, thank you. Number 3. Samuel, Culture Radio. Yeah, to di Minister of Trade, a want fɔ aks a kwɛstyɔn. Yu mek mɛnshɔn se Salone de ɛkspɔt, Salone na net exporter of oil. So a want fɔ aks, which type of oil and also, I mean, aw yu min, we, is it na palm wine ɔ na ɔda tayp ɔf ɔyl? A dɔn ɔndastand prɔpali. Ɔrayt. Wi av nɔmba 4. Yes, number 4, yes. My question is for the IG. My name is Edward Sako. The question, Edward, yu na us os? Just identify yourself. Yeah, Edward Sako. Bɔt wi nid fɔ no yu association. Well, I'm a lawyer. Oke. The question na for the IG. If my memory serves me right, you mentioned earlier on say the former president na a suspect. And you also mentioned say ɔda pipul dɛn de we dɛn de also investigate for the same crime, bɔt dɛn de in custody. The question now is, why is the former president not in custody himself? Secondly, Ya na wan kwɛstyɔn. Thank you, sir. Wi go na kɔt, yu go du di sɛkɔn wan, please. Yes. Sako nɔmba, ya na wan. Good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon. Thank you. Mi nem na Hannah Elizabeth Talwani. Mi na di CEO of Coffee Couriers. Wi de prodyus lokal kɔfi. Ɛn mi kwɛstyɔn de go directly to Miss Ayisi. Concerning the POS, there are a lot of concerns in terms of the operations of the POS and fraudulent issues. So what are the measures that have been put in place to mitigate these fears for the business people? Thank you very much. You're welcome. All right, all five questions are in. I'll start with you, Mr. Minister. IG, there's a specific question on IMAT, whether it's true or not. Yes. And I think the question of wetin mek APK nɔ de in custody, yu dɔn ansa am, but why not? Well, you're very correct that one of the coupists dɛm, we na Amadu Koita, wi kech am around that tree planting area. Apparently, lɛk di questionnaire se, wan ɔf wi yon polis ɔfisa, Alimatu Bangura, na im bin host am. Bɔt a tɛl yu, afta dis tin of the 26th, we embark on pursuit, physically and electronically. A want fɔ tɔk am egen se Sierra Leone Police, wi cyber investigation lab. Di only kɔntri we bit wi pan dat facility, dat capacity, na South Africa. So wi go pin di man dɛn dɔŋ, wi go pin am dɔŋ to dat particular location, wi kech am. And as it is now, wi dɔn institute two actions against that policewoman, disciplinary and criminal. On the disciplinary side, that is infraction on the organization's rules, wi dɔn dismiss am ɔlrɛdi. So now she's no longer a police officer. Naw i de go fes di common criminal law. So the issue of former President Koroma being a suspect, yes, like I said, as long as wi dɔn administer dat caution to yu, we de insay di judge's rules, na di sɛkɔn rul dat de. Se fɔ caution di man, wi nɔ de fos yu fɔ tɔk. Wetin yu tɔk naw, right? It has been administered to him. Na suspect, but very custody. I have said it, a se wi de rɛspɛkt am as a former president. So yu nɔ go lɛk fɔ si, if yu bi a former president, yu nɔ go lɛk, pipul nɔ go lɛk fɔ si yu nia. Dat nɔ min se yu de above the law. One of the tenets of the rule of law, dɛn se equality before the law. Everybody is equal before the law. So na im mek di restriction dɛn de. Nɔto so? Na im mek di restriction dɛn de in ples. Oke, gud. Oh, the IMAT question. The situation of the IMAT. No, the situation, if dɛn gɛt visitation room. If dɛn gɛt visitation room na IMAT. Yeah, bɔt se fɔ wɛda di coupist dɛn bin gɛt a situation room na IMAT particularly, ɛn if yu wan kɔnfam if dat na tru ɔ nɔt. Oke, wi investigation nɔ fɛn dat de awt yet. Ɔrayt, so if yu gɛt infɔmeshɔn fɔ provayd, yu kin provayd, wi go ɛp. Nɔmba 1, nɔmba 2, nɔmba 3, Nɔmba 4, di lady. Nɔmba 5, dis ɔda lady. Oke, so lɛ wi du fayv ɛn dɛn wi si aw i go. If una du am fast fast, wi go du wan mɔ rawnd. Yɛs. Yes, Mohammed Sanko is the name, working for Unity Press. To the IG, sir, dis coup we dɔn apin, we una de investigate pipul dɛn fɔ. Naw wi de si se both serving police personnel dɛn de ɔnda custody, una de investigate dɛn. Wetin dis de sɛn to ɔda polis ɔfisa dɛn we currently dɛnsɛf de sav, ɛn which measures we una want fɔ put in place going forward for future occurrences of such? Thank you. Nɔmba 2. Yɛs, sa. Dis kwɛstyɔn de go fɔ di IG. The Waterloo checkpoint and the Jui checkpoint, there is a concern from di pipul dɛn we de se we dɛn de yuz da checkpoint during the night, dɛn de kɔlɛkt mɔni frɔm dɛn, ɛn dɛn also, ivin if dɛn aks fɔ di ID, dɛn kin, ivin if dɛn nɔ gɛt am wit dɛn, polis dɛn de kɔlɛkt, ɛn di soja dɛn kin kɔlɛkt mɔni frɔm dɛn. So a wan no if di IG, if dat dɔn rich to una concern naw. Thank you. Nɔmba 3 de. Good afternoon to you all. Mi yon nem na Ibrahim Isaac Mansaray. Mi na human rights activist. A de wok fɔ CPOF. Mi kwɛstyɔn de go to di IG bikɔs naw na festive season, especially wi de insay di December. Di brɔda ɛn sista dɛn we de na di diaspora, dɛn kin kam fɔ kam sɛlibret wit dɛn loved one. So a want fɔ no wetin una dɔn put in ples fɔ dɛn security, especially wetin apin November 26. So na dɛn yon security nɔmɔ fɔ kia dɔt, bikɔs na dɛn kam, ɛ? Wi de ya, wi nɔ gɛt layf? Wi pikin dɛn we de ya, aw wi de? Ɔrayt, nɔmba 4 de. Oke, yɛs. Mi yon nem na Mohammed M. Toronga. Yɛs. AYV radio reporter. Mi yon kwɛstyɔn de go to di Minister of Trade. In yu adrɛs, yu mek mɛnshɔn se di prays of building materials dɛn gɛt fɔ kam dɔŋ, to be specific, cement and plywood. So wi want fɔ no aw sun dat go apin, bikɔs sɔm ɔf wi want fɔ bil, wi nɔ no. Wetin na yu nem egen? Mohammed M. Toronga. Mohammed, yu no se a nɔ lɛk we pɔsin de aks kwɛstyɔn we dɛn jɔs dɔn aks. Da kwɛstyɔn de, sɔmbɔdi jɔs aks am. A rid am awt, di minista ansa am. So na chans na de we ɔda pɔsin fɔ gɛt fɔ aks difrɛn kwɛstyɔn. Naw yu dɔn tek so naw. Oke, so pas di mayk naw. Thank you. Nɔmba 5. Na dis ledi ɔp ya. Nɔ, nɔto yu, sa. Nɔmba 5, plis. Wi de fala di rules naw. Maimuna Susuma, AYV. Di kwɛstyɔn de go to di IG. Di IG mɛnshɔn se dɛn gɛt 80 suspects ɛn dɛn dɔn gɛt 68 statements dɛn. Wi want fɔ no wetin na di findings, apart from the fact se dis na an attempted coup. Wi want fɔ no wetin actually di infɔmeshɔn we dɛn dɔn gɛt frɔm dɛn statements dɛn we dɛn dɔn gɛt. Sista, yu shɔ? Ɛn? Sista, yu tray, yu tray. Wi go pas di kwɛstyɔn, wi go pas am. Wi wan no wetin dɛn dɔn fɛn awt. IG, wi gɛt a few questions fɔ yu. The investigation of current personnel, the question of abuse of security personnel na, particularly, oke, naw lisin naw, plis. Bɔs, bɔs. The question of alleged abuse by security personnel na checkpoints. Dɛn mɛnshɔn Waterloo ɛn Jui. Sɔmbɔdi se security measures for in JC loved ones. And then this question of the information so far from the statement dɛn we dɔn kɔlɛkt. IG, ɔl fɔ yu. Yɛs, wɛl, di akshɔn we wi dɔn tek agens di polisman dɛn we invɔlv pan dis failed coup, i de sɛn a klia mɛsej to service members. We yu luk wi strategic development plan, wan ɔf wi strategic objectives na fɔ remain apolitical. Bɔt if yu polisman, yu go tek gɔn, yu go tinap, yu de faya against di stet we de pe yu, we de klad yu, wi will deal with it like that. All of those officers involved, dɔn dismiss dɛn ɔl, and now they are going to face the law. Ɛn fɔ lɛ i nɔ reoccur, dat kayn conduct. Dɛn se there is no art we de tɛl the man's mind from the construction on his face. Wi ɔl kɔmɔt frɔm difrɛn backgrounds. There are some people, ilɛk yu kɛr dɛn go na FBI, dɛn go tren, they can never change. They still carry their own, you know, mindset and mental maps. Bɔt fɔ lɛ i nɔ reoccur, na in mek wi de tek dɛn concrete action. I'm sure we as the Sierra Leone Police, wi na wan organization in this country we gɛt a very strong discipline regulation 2001, we dɛn pas na palimɛnt. So dat de, wi de enforce am to the letter. Everybody knows about that one. Na in mek we wi tek yu na trenin skul as recruit, wi de sho yu fɔs di school standing orders, aw fɔ biev na trenin skul. As yu de kɔmɔt, wi de sho yu di 47 rules. So if yu fall short of any one, yu gɛt a associated penalty. Wi de implement am. Then, of course, the issue of the checkpoints, se dɛn de extort, those reports keep coming. Bɔt fɔ mi, a nɔ de difɛnd dɛn. A de tek am as management information. Bɔt a dɔn put in place a countermeasure we wi de wok on naw. Then, of course, fɔ di peak season we mi man de tɔk bɔt, wi gɛt concern also. Na in mek yɛstade wi lift di curfew. Di curfew we wi lift na fɔ reassure pipul se there is security within the country and also fɔ alaw economic activities we de drayv na nɛt fɔ mek dɛn go on. That is a confidence building measure fɔ tɛl se there is security. The details are classified. I cannot discuss them here because I don't know who is listening. IG, I just realized se there was a very specific question on the inclusion of Danke Koroma na the list, the daughter apparently of the former president. Wɛl, fɔ wi, we are not looking at it from that perspective. As far as we are concerned, she's a wanted person. So that's how we're looking for it. Perfect. So ɛnibɔdi na di list na based on the evidence. Naw, a no se wi dɔn rich tɛm, but because of the light and the slowness, I will go na one more bite. So final round, okay? And then we go. So put up your hand. After this, yu gɛt fɔ sɛn di kwɛstyɔn naw by text. So nɔmba 1, nɔmba 2, nɔmba 3, the man in the blue, I'm kind of half colorblind. Number 4, yeah, now it has to be a woman. Number 5, thank you. Yes, so there you go. Yes, that's it. Mohammed Kamara, The Watch and Sankara newspapers. IG, everybody's talking about the alleged coup to the 6th of November 2023. But how about the alleged first coup? Are they still in prison, or why does it take so long for them to be charged to court? Thank you. Wait, wait, wait. Which coup yu de tɔk bɔt? On record, this is the second coup since President Bio came to power. Okay, so di wan we bin apin. The first one, August. My minister, with due respect to you, sir, yeah, my question is simple. Everybody seems to be talking about the second coup, which took place on the 6th of November. But how about the first coup, yeah, alleged coup? Or are they still waiting there? Or are they Sakaman, na di only pɔsin we de gri fɔ lɛ mi celebrity na ya. Nobody else nɔ bi celebrity pas mi guest na celebrity. Na in na our resident journalist celebrity. Thank you, sir. Go ahead. Alfred Sesay, Choice FM. Mr. Minister, I remember the last press meet, briefing. Sɔmbɔdi bin aks bɔt di external force, lɛk di ECOMIG, se if dɛn go kam. Ɛn yu bin tɛl wi se dat nɔ go apin. Bɔt tide, na dis press briefing, a yɛri dɛn tɔk se ECOMIG gɛt fɔ kam. Wetin mek dɛn de kam? If dɛn de kam, na confidence wi nɔ gɛt again pan Salone security? Lɛ wi no. Thank you very much. A lɛk da kwɛstyɔn de bikɔs a go ansa am very well. Go on. Yɛs, Hassan Gbese Koroma, Concord Times. IG, Yu se abawt, huge amount of AK-47 weapons we dɛn bin tek, we na 47, una dɔn ebul fɔ diskɔva onli 9. Ɛn dis, sɔri, 29, sɔri. Di wan we de awt, bikɔs earlier yu se di kɔntri sef ɛn kam. Dɛn naw wit dis wɛpɔn out there, do you think dis kɔntri rili sef? Pa, yu na jɔnalist, a nɔ wan lɛ yu go ripɔt rɔng infɔmeshɔn o. So a de go tru di nɔmba dɛn egen bikɔs dis impɔtant. So una nɔ go ripɔt di rɔng tin. Nɔmba 4. Thank you very much. Mi na Jonathan Olokurapu, a de Channels Radio. Given the urgency and the cooperation of the suspect already in detention, I want to know if una get any timeline for press charges. Thank you. And the lady at the back. Yes, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. National Secretary General, Market Women Association, Haja Rabiatu. Dis de go dayrɛkt to di Minista fɔ Tred. Wi wan no, una de tɔk se wi treda dɛn de na strit. Wi aksɛpt, wi gri, bɔt wi nɔ gɛt makit. Di makit dɛn we wi gɛt rayt naw, ɔl na dɛn kush bɔbɔ dɛn de insay. Di treda dɛn nɔ sikyɔ. If yu go insay Dovecot naw, dɛn dɔn tek di makit we di treda dɛn ɔl de na strit. Wetin una de du fɔ dat? Naw, a rili gladi we a gi dis fayna rawnd bikɔs i fɔ impɔtant fɔ lɛ yu da kwɛstyɔn de. Thank you very much. Wetin wi go du, IG, lɛ wi dɔn wit dis sikyɔriti tin. So a de kam to yu ɛn dɛn wi go kam ɛnd wit di minista. Di kwɛstyɔn na dat, way wi nɔ tɔk bɔt di fɔs ku, ɛn dɛn wɛda wi sef, considering that we still get a number of weapons dɛn awt. On the weapons question, a prɔmis fɔ go tru di nɔmba egen. By the way, nɔto IG tɔk bɔt di wɛpɔn dɛn, na mi. So, ɛn a gi di nɔmba dɛn, oke? A se wi bin dɔn se wi de provayd an update. Of di 47 wɛpɔn dɛn we dɛn bin stil, wi dɔn rikɔva 29, sa. 18 na in de awt. Ɛn wi de, lɛk aw di IG se, we are actively searching fɔ dɛn wɛpɔn dɛn de. Ɔlso, fɔ rimaynd yu se di kɔntri nɔ kɔmplitli fri rayt naw. Na in mek wi stil gɛt curfew, na in mek wi gɛt heightened security and checks. Ɛn wi ɔlso dɔn put in place additional measures, ɛn IG tɔk bɔt wi cyber, ɛn na onli South Africa probably superior to wi. So wi gɛt reasonable confidence about location ɛn tin dɛn we di sikyɔriti fɔs dɛn dɔn tek. Na in mek di curfew we wi ɛkstɛnd am, if yu rid di press release, i se, as the security situation continues to improve, it's tied directly to the security fɔ assure di pipul dɛn. Bɔt IG, mek a lɛf di balans to yu. Well, on the first question from Mr. Minister, the first question from the celebrity, this one, the first one, subversion. Subversion na we de undermine the power and authority of an established system. A coup na the overt and illegal attempt action. That's the difference. So those who are there on the first occasion, they were there for subversion. These ones we are looking at now are coup. That's clear. Then, of course, on the safety of Sierra Leone with their weapons out there, yes, it's safe. If Sierra Leone nɔ sef, wi nɔ fɔ lɛf i sef. Wi fɔ se mek dɛn de kam to 6 o'clock in the evening. By now, wi ɔl de rɔn fɔ go na post. But because we are sure of our capability, we are sure that we can protect our people. Not only for this festive season, but going forward. Na in mek wi se lɛ di curfew go to 12, and we will provide the requisite security. Then, of course, on the timeline, investigation, nɔto lɛk dissertation we se dat kam Wednesday, dat kam Wednesday. It takes time because things keep coming up time and again. So the timeline, we cannot set a clear timeline, but we are hoping towards wrapping it up as soon as possible. Pretty soon. Wi IG as well na fɔma ticha. So una go si se i de very methodical. On the question of external force, I just want to make clear, the question was very direct last week, whether there were plans at the moment, at that day we bin de tɔk, fɔ lɛ an intervention force kam na Salone. And I say on that day, based on the conversation that we had, no plans had been made. Now, ECOWAS met with His Excellency the President, present to them, go, and ECOWAS took multiple measures, and one of them na fɔ sɛn wetin dɛn refer to as a stabilization force, we na members of ECOWAS. Una mɛmba se in the past, pipul dɔn ɔlwez aks mi bɔt ECOWAS, wɛda wi de kɔntribyut trups, wɛda wi de abide by ECOWAS, ɛn a dɔn ɔlwez mek wan tin klia. Wi na an active, participating member of the Community of West African States. Wi de abide bay wetin di kɔmyuniti gri pan. Wi de mit wi obligations, including troop contributions. Now, based on the situation of the country, di kɔmyuniti dɔn mit ɛn dɛn dɔn se dɛn de sɛn a force ya fɔ boost di morale ɛn fɔ rili mek very clear that no space nɔ de na Salone fɔ ɛnibɔdi. Lɛk yu de drim sɛf se yu de kam ya, yu yuz whatever weapons ɔ da 18 AK-47 we dɔn lɛf na yu an, dat spes nɔ de atɔl, ɛn dat ECOWAS de tek a zero tolerance approach. So the government of Salone welcome the decisions of ECOWAS bikɔs na a legitimate authority we wi de pat ɔf ɛn wi de kɔntinyu fɔ abide by. Clear? Well, as soon as dɛn kam, wi go anawns am as wɛl. So now, the conclusion of the meeting was that immediately. So wi de ɛkspɛkt di fɔs fɔ de at the earliest convenience. Naw a kam naw to di minista fɔ in final words ɛn dɛn wi klos. Yɛs, Hajia Rabi. On that note, a want fɔ tek dis opportunity fɔ tɛl una ɔl plɛnti tɛnki fɔ una kam, fɔ una cooperation, and also apologize for the inconvenience we wi lɔs pawa. A want fɔ apɔlɔjayz to pipul dɛn na os we nɔ bin ebul si ɔl ɔf dis layv. A want fɔ se wi go du bɛst fɔ provayd a summary tru di chanɛl dɛn we wi kin yuz normally. Please continue to follow the Ministry of Information and Civic Education pages on Facebook, on X, wi chanɛl na WhatsApp for accurate information. Naw, fɔ una di jɔnalist dɛn, una lisin. If yu si sɔntin frɔm di ministri, yu nɔ nid fɔ kɔl mi fɔ chɛk if na tru. We yu si ɛnitin na social media frɔm di ministri, chɛk wi Facebook, chɛk wi WhatsApp chanɛl, ɛn chɛk wi X. Ɛnitin we wi de post, wi de post am simultaneously. Dɛn i go de na mi pasɔnal pej, i go de na di dɛpyuti minista in pasɔnal pej. If yu nɔ de na ɔl dɛn platfɔm dɛn de, dɛn yu fɔ ebul mek ɔp yu maynd naw se, a si dis ya o, bɔt a dɔn go na in pej. So yu nɔ nid fɔ kɔl wi. Wi de tray fɔ bil di sistɛm we go bi fail-proof, we go bi trustworthy, ɛn we ɔlso timely. A tɛl Isatu Harrison plɛnti tɛnki fɔ we yu kam ɛn fɔ di outstanding wok we yu de du. IG, di pipul ɔf Salone tɛl yu tɛnki fɔ di sikyuriti, fɔ we una dɔn ɛkstɛnd di curfew.